Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнынц. Ӕппынӕдзух нӕ республикӕйы ӕрмдӕсныйады центры саразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы азы райдианӕй нырмӕ сӕвӕрдтой авд. Адӕмы ахуыр кӕнынц алыгъуызон цымыдисаг дзауматӕ аразыныл. Нымӕтын дзаумӕттӕ, цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ. Ныр та ӕвнӕлдтой алдымбыд амонынмӕ дӕр. 2010 азы арӕхстджын национ ӕрдӕстыты бацӕттӕ кӕныны фӕнд фӕзынд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Уӕд райдыдта кусын ӕрмдӕсныйады рӕзты центр. Ныр ӕй канд нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр базыдтой. Туризмы къабазы райрӕзтмӕ хӕссы стыр ӕвӕрӕн. Республикӕйы уазджытӕн аразынц экскурситӕ дӕр. Архайы дзы 63 ӕрмдӕсныйы. Сӕ экспонаттӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Самое главное. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй нӕ ӕрмдӕсныйӕдтӕ рохуаты ма баззайой. Ӕмӕ уый сӕрвӕлтау кусынц нӕ центры дӕснытӕ. Абон дӕр та ӕрмдӕсны Дауыраты Зӕлинӕимӕ сарӕзтам дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ алдымбыд кӕнынӕй. Ахуырты тыххӕй бӕлвырд хъусынгӕнинаг ныффыссӕм нӕ сӕрмагонд интернет-фӕрстыл дӕр. Адӕм нӕм ӕрбадзурынц, ныффыссынц. Уӕд снысан кӕнӕм бон ӕмӕ сӕ ӕрбахонӕм нӕ центрмӕ. Приглашаем тогда уже на мастер-класс. Мӕ зӕрдӕ дарын, ӕз дӕр ацы центр не ппӕты дӕр ӕрбамбырд кодта, стӕй нӕ ӕрбамбырд кӕндзӕнис ӕмӕ хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр кӕндзысты нӕ зонындзинӕдтӕ, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ, чи зоны, ма мӕнӕ ӕмӕ алыфарс чи, уыдон сӕ уый фӕстӕ сӕ кӕстӕртӕн дӕр дӕтдзысты ӕмӕ афтӕмӕй ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр йе рфыццаг заман куыд уыди, Мӕ зӕрдӕ дарын, афтӕ та ахсджиаг афтӕ бынат куыд ссарой ацы дӕсниӕдтӕ, ууыл.